Ogusi mwensi ase mwabeta tiga naende ndabenyori muno mogusi ominto atebete eri kare. Mogusi aretebete ng'a nare komenya ndore bigori chintakana nchiare koborwa moinori otari mosunte. Mwaigwa ekegusii ekigori. Nare komenya ndore bigori chintakana nchiare koborwa moinori otari mosunte. Oyo na omogaka orenge gose tiga nte gose na omong'ina orenge eri kare oroche ekegori egeke getari ching'encho chiria chitakeire buna ababwenerete komenya. Okweboria ng'a bamura ntare koramenya ake gose nisemie ekegori eke. Ekegori eke ndoche ng'a ngochigosira kegochi. Eki kiagerete omogusi agaikaransa nse agateba ng'a nare komenya ndore bigori chintakana nchiare koborwa moinori otari mosunte. Mwigure ekegusii ekebori. Bono ekegori eke abanto abanene kero moro nabo oroche ng'a yaya ekegori eke buna abana buna bare aya abana aba mbari buya. Bono nabo okonya gosaba ng'a yaya Nyasaye tare kong'anchera nyakomenya emiaka nyakobasenia naki babwenerete komenya ense eye. Igo naki omogusi nene aroche eri kare tari konya korera bono ng'a abana aba bache kora aba banchandire noe kare chiarenge bo. Naki kiagerete omogaka oyomo igo okorera gose omong'ina oyio ng'a ng'aki eyio ng'a nare komenya ndore bigori chintakana nchiare koborwa moinori otari mosunte. Bono notakeire abaibori baito emiaka yachire menya buya monya gotosomi egere ebigori ebi bire ebigori ebi ntorochi. Bono otare koba omoinori oito bono naye kokora omogaka ore akaba omoinori ase abana aba bigori ebi oba omoinori omuya otari mosunte omonto oria otari gosiria abanto muya okonya abanto kosemia abanto. Bono moinori ng'ai ore moinori okonya ekegori eke ngosira kere nare komenya ndore bigori chintakana nchiare koborwa moinori otari mosunte buya mono. End of Africa.